Bon tardi. Dios bendiciona cada un di boso. Awe tardi nos ta bay continua cu Daniel shete terminele awe pa continua cu e otro temanan. Nos haci un palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba na alturannan di cielo, Señor, cu bo nomber ta santifica awor y pa tur eternidad. Tata Santu un bia mas ata nos ta reuni aki caminda Señor nos ta bay den estudio di bo palabra abo cu a duna bo palabra abo mes tin ke haciel e cla na nos y Tata Santu laga cu unda parti cu e grabacion aki tambe yega e por haci su trabou Señor pa trece almanan na bo mi ta pidi bo awe tardi mi ta yama bo danki cu pordon di nos picanan den nomber di Jesus amen. Awe tardi nos bai kontinuá ku Daniel shete, ku ta un dje partinan hopi importante den e Palabra di Dios. Kaminda Dios ta papia di sierto outoridatnan ku ta moviendo religiosamente, ku ta trahando kontra di Dios, kontra di Dios su Palabra. E ta algu fafelu pa papia, algu duru, pero e ta e realidat. Dios a hasi tur manera pa salba hende. Hesus a drenta ku e propósito pa salbashon di hende, pero e hende tin su libertat pa skohe. Ta p'esei semper e Palabra di Dios tin ki wòrdu tresé di tal manera ku laga e e desishon den man di e hende pa e hende mes disidí kiko e ta bai hasi ku su salbashon. Daniel shete 25, e ta bisa nos di un outoridat, un poder, ya ku ta traha deliberadamente kontra di Dios. Anto si Dios ta bis'el, nos mester diskubrí e poder aki. Ta di kua poder? Anto esaki ta e úniko poder ku ta diferente for di tur e otro outoridatnan. E ta un poder polítiko i religioso. E ta bisa, Nos a ñe Daniel shete, 25. Daniel shete, 25. Dice. Daniel shete 25. Ok. E ta duna espacio y ya. Ok. Den Bijbel Santu, den Bijbel Corriente ta papi'el un manera, den Bijbel Santu pero ta mesun mensahe. E ta duna mesun spiertamentu. Lo e papia palabranan kontra e Altísimo. Ken ta e Altísimo? Dios. Ke men di e outoridat aki, e poder aki, ta papia palabranan kontra di e Altísimo, e kachu chikitu ei, ke tin wowo, nanishi, boka, ya, ta un poder, e ta poder polítiko religioso. Ta e úniko poder riba mundu ku ta polítiko religioso. E ta papia palabranan kontra e Altísimo, Ya, e ta hasi guera, lo e hasi guera kontra e santunan di e Altísimo. Anto kiko ta pasa? Outomátikamente e realidat ta, si e ta papia palabranan kontra e Altísimo, ke ta kontra di Dios, e por ta menshoná nòmber di Dios, pero e ta kontra di Dios. Kon nos ta sa ku e ta kontra di Dios? Na su hasinan. Ya? Anto kiko ta pasa? Outomátikamente dor ku e tin poder, e poder ai e ta duna bo duna mi di mira i komprondé ke ta ke ta hasi guera kontra e santunan. Anto mi mester diskubrí ken ta e santunan. Anto dikon e ta hasi guera kontra di nan? Pasobra e ta hasi guera kontra nan pasobra e tin e poder a ni gobièrnunan por manté. E tin e outoridat ke ta hasi guera kontra e santunan, ke mende outomátikamente ke ta kontra di Altísimo. Esnan ku ta siguiendo e Altísimo tin ki forwakta e momentu ta yega ku guera ta bin kontra di nan. Pasobra Beibel lo papia, anto simplemente bo ta para analisá, pasobra si gobièrnu ta por kontra di dje, lo nan a hal'é un banda. Den un tempu nan a leu un banda, pero el a sigui move, e no tabata tin e poder pa dominante mas, pero e ta bin bek. Pasobra nan mes ta duna e poder. Revelashon diesshete. Ok. Mi ta aki pasobra mi no ta keda tratando e momente. Ok, e ta bisa asina aki. E poder aki e ta asina poderoso, anto e ta asina fresh, e ta bisa lo e cambia e tempo y e ley. Ke mende e tin un dominio asina poderoso ke ta cambia tempo y e ley. Ya, anto e ta bisa y nan lo wordo entrega na dje pa temponan, pa tempo, temponan y mitar di un tempo. Nos ta bay mira esey un beki. Tempu ta un aña, tempunan ta dos aña, mitad di un tempu ta seis luna. Ok. Awor kiko ta pasa? E lo wòrdu entregá na dje. Ke men di Dios ta avisá nos delantá, e ta bai kontra di Dios, Dios ta permití e kana. Pero ta yega su momentu ku Dios a si stop, stop e. Ta mei kon Lucifer. Lucifer den shelu, ora el a kuminsá ta traha kontra Dios, Dios por a tap i kaba kuné, pero Dios no hasié. Dios a lag'é desaroyá bai. Pa e otro angelnan ku el a influensiá, pa nan mira unda ta hiba nan. Anto, na unda nan a ripará, na Kalvario nan a ripará, bèrdat, shelu tabatin rason, Dios tabatin rason. Ya, pero esnan ku a wòrdu gañá, a wòrdu gañá. Anto kiko ta pasa e poder aki? Ta mes un poder satániko ta gui'é. E ta duru pa bisa, pero e hende ku su libertat pa skohe ta p'esei e hende mester investigá. Pero kiko ta di hende? E mayoria di hende riba kara di tera no ta investigá, no ta skudriñá. Nan a lanta den e kos, nan a tende, nan a kohe e kos bras'é sigui dilanti. Anto maske kiko ku bo papia ku nan, kon bo bisa nan, kon bo splika nan, nan ta defendé un kos, nunka para ketu bo, anto foral di ora yega na kos religioso. Anto e den diabel ta traha. Anto e kos ta tristu. Anto kiko e poder aki ta hasi? E ta traha deliberadamente kontra di Dios. Ora nos ban wak un tiki mas dilanti, akinan nan ta bisa den nan bukinan, Dichte di en Sí, òf pris, e ta bisa asina aki, Dios mes ta obligá pa mantené su mes na e huisio di su sarsedote, sea pa pordoná òf keda sin pordoná. Kemente ora mi para ketu mira nan pensamentu, pasobra nan ta skibié tambe, ta un pensamentu wak nan tin rèspèt pa di Dios. Pasobra si bo bisa mi ku Dios mes, e Dios eterno, ta obligá di mantené su mes na e huisio di e saserdotenan, wak, bo ta hopi fres. Mi ta, mi ta, mi ta bisa e Dios ei, e Dios ei someté na mi saserdotenan. E Dios kreador ei. Anto nan ta skibié. Ke men di, nan ta skibi nan pensamentu, nan ta skibi nan mente ku nan tin. Anto e poder aki ta sumamente peligroso. Pasobra mi paga analis'é den trankilidat, dikon e ta peligroso? Pasobra e tin temor di Dios. Ya? Anto, ora mi sigui kana, e ta buska mi gnanan. Kua ta e promé rekonosimentu registrá, apesar ku nos a den parti den otro, ok, e ta bisa kua ta e promé rekonosimentu registrá di e djadumingu komo dia legal di deskanso? Kiko ta pasa kinan? Ku nan a bini, pasobra e poder ke kambia tempu, el a kambia lei. E lei di Dios den Éksido 20, e ta papia di nos di e dia di deskanso di e shete dia. E di shete dia Ta djasabra, pasobra Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. Hesus a muri riba djabièrnè, el a keda den graf. E siguiente dia, el a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta djadumingu. Anto, nan mes ta bisa bo, nan mes ta papia, nan mes ta kontradisí nan mes. Nan mes ta bisa bo, djadumingu ta e djadumingu di resurekshon di Hesus, ku ta e promé dia di siman. Nan mester bisa bo ku djadumingu, ku ta e promé dia di siman, ta e dia di deskanso, dia di Señor. Dikon nan ta bisa ta e dia di Señor? Pasobra nan ta bisa bo, riba e dia ei Hesus a resusitá. Anto ta ken ta defendé e asuntu ei? E protestantenan. Nos ta lesa un bek. Ya? Anto kiko ta pasa? Bíblikamente, Beibel ta bisa bo, laga nos lesa, ban ku mi den Éxodo 20. Éxodo 20 pa nos dis nota algu sumamente importante. Éxodo 20. Versículo 8 adilanti si mi no tin erá. Recordá, sí? Ok, wak. Ora nos ta lesa, e ta bisa mi, Dios ku a skibi e dies mandamentu ku su propio dede, e ta bisa bo, Kòrda dia di Sabat. Mi ta para ketu un ratu, mi ta sigui pensa. Ora mi para ketu mi sigui pensa, si Dios a bisa kòrda dia di Sabat, dikon Dios por ta ekspres'é den e sistema ei? Dikon nos ta kere ku Dios por ta bisa kòrda dia di Sabat? Pasobra e sa ku ta bin problema na kaminda. Dios ku tur kos ta abrí su dilanti, e sa tur kos, e sa ku ta bin problema na kaminda tokante di e dia di Sabat. Anto e ta bisa kòrda dia di Sabat. Oke, ora e bisa pa kòrda dia di Sabat, e palabra Sabat ta nifiká sosiegu. E palabra Sabat ei, su nifikashon ke men di sosiegu. Ora bo bai wak su nifikashon, ta sosiegu. Ke men Dios bisa bo kòrda dia di di Sabat ku ta sosiegu. Ya? Oke, nos ta sigui kana. Ora nos sigui kana, Dios ta asina bunita, E ta bisa kòrda dia di Sabat. Sigui lesa. Ke mei kòrda e dia ei pa santifik'é. Awor wak wak un ratu. Ora e bisa mi kòrda dia di Sabat pa santifik'é, tin un dia. E bisa kualke dia. Pasobra e manera ku e ta skibí, segun ku mi ta analisá, mi ta pensa, ta bisa mi, kòrda dia di Sabat pa santifik'é. Tin un dia spesífiko ku tin ki wòrdu santifiká. Ya? Anto ke ta sigui bisa? Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Oke. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Kòrda dia di Sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Anto awor e kos ta bin. At'é, skucha bon. E di ma, e palabra ma ei el a kapta mi atenshon bin bei. Ma, sigui lesa. E di shete dia ta Sabat di Señor, bo Dios. Riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo baka nan, ni esun ku ta hasi di barba Un tempu si no. Ok. Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Ta sosiegu di Señor bo Dios e di shete dia. Si el a stresa asina, el a el a hala mi atencion, ma e di shete dia, pa mi yega n'e di shete dia, mi tin ki bai kore bai yega n'e prome dia. Anto ora mi kore bai yega na e promé dia di siman, Hesus a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta djadumingu. Ora mi kana di djadumingu kana bin e di shete dia ta kai djasabra. Awor, ora mi yega na e dia di djasabra, ku djasabra, tin hopi kuestionamentu. Si, kiko tin ki move, kiko tin ki traha, kiko ta. Mi ta yama Dios danki pa e dia di Covid, ku mundu a kai den Covid. Mi ta yama Dios masha masha danki mi. Bo sa dikon mi ta yama Dios danki? Pasobra akinan nos ta mira kon podernan di mundu a shut down mundu pa Covid. P'e simpel problema di Covid nan a shut down mundu kompleto, hinka nan mes den hopi problema tambe. Nos a kapta? Anto e dia di Señor, ku ta un dia ku Dios a santifiká, Dios a bendishoná, Nan ke stòp un ratu pa para pa duna gradisimentu n'e Dios Kreador ku ta prosperá bo, ku ta bendishoná bo. Nos ta komprendé? Anto ora mi ora mi para ketu mi ta analisá e kos, mi ta bisa, Señor, bo ta bon. Den Covid, nan a hasi tap para mundu kompletu riba e djadumingu, niun hende no mag di move, pasobra ta dia di Señor e ta. Nan a kon, nan ta konsiderá esei. Anto te ta bin bèk, tende? Anto tuma, wak, dis para ketu pa realisá kiko ta biniendo. E ta bini ku forsa su tras. E ta bini ku obligá e hende. Dios ta krea e hende ku libertat. Dios no ta obligá niun hende. Dios ta spierta bo, desishon ta keda den bo man. Pero nan ta bini ku forsa su tras, si bo no hasi, si no fono. Anto nos tin skohe pa ken nos ta para. Pero ora nos para pa Dios, e poder aki ta bai kontra di nos. Dikon? E ta skibí. E ta persiguí e santunan di e Altísimo. Dikon? Pasobra e ta kontra di Dios. Ke men di otro palabra, ta ken ta kontrolá e poder ei? No ta Dios, sino diabel. Ta exacto. Exacto. Ya? Anto ora nos bai ta analisa den trankilidad, bo ta kan, Dios, bo ta, Dios ta kana hiba bo na e puntonan. Ke men e di shete dia ta djasabra. Un ta ni otro, nan por bula riba den covid nan a mustra mundu kompleto. Tur hende keda paden, niun auto no tin mag subi kaya. Baya no yu. Dikon nan hasi ele? Pasobra nan ta koe ta biniendo bek. Nan ta forsa su hende, ta p'esei nan tin tantu solda ku kon nan a ba mas manda. Si bo subi wak bo ta haña bo, bo ta manera di e drenta auto chap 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 logra den boxer ke ta hincha nan halumanda. Nan ta asina hambrá, e outoridatnan asina hambrá pa parti but, pa duna bo straf, pa kastigá bo, hala un banda. Ki mi shiba riba kaya sin wak mi number di plachi di dia ku tin ki kore. E polis banda dje otro bisa, e tin mag di kore su plachi number. E hòmber ta asina siegá, traga e traba, pa bo mira kon nublá nan mente ta. Ora el a bin bei e di, no, no, bai numa. Asina e kos ta. Ta p'esei nos mester konosé Dios pa paga pa Dios. Anto e tempu ta serando riba nos. E kos ta birando hopi serio. Dios yuda nos. Pasobra e palabra di Dios no ta kai. E ta keda para. Pero ta nos mester entregá na Dios su palabra. Ke men di? Kua ta e promé rekonosementu registrá di e djadumingu komo dia legal di deskanso? Tabata ta di pa e hòmber aki, por ta komo romano tabata ta tambe, e ta bisa, Djadumingu, E promé rekonosementu di e opservansia di e djadumingu manera un deber legal ta un konstitushon di Konstantino di aña 321 despues di Kristu, den kua e ta dekretá ku e tribunan di e hustisia, habitantenan di e suidatnan i lugarnan mester stòp tur trabou riba djadumingu, ku eksepshon di esnan ku tabata ta okupá nan mes den e trabounan di agrikultor. E ta skibí den Encyclopedia. Constantino. Awor, si nos no ke kere, skibi e nomber di Encyclopedia aki, mundo a bira chiki awendia. Google bo ta Google, nan ta na bo tur kos. Esei ta e realidad. Roma tabatin un poder dominante un tempu. E poder a kibra. Pero el a keda den parti di pia di heru ku Dios a revelá di seu di e mundu, el a keda ku e forsa di heru, ku ta e forsa romano. E ta polítiko religioso. Anto, tin un kos ku mi ke papia, mi no ke papia ainda. Ora nos bai yega na e studio ei, pasobra ora Dios a mustra mi, mi di, Kiko, Señor? Asina? Mi rumannan, bruheria ta dominando mundu. Anto bruheria ta dominando gobièrnunan. Pasobra e poder ku ta dominando, ku ta kontrolá, ta poder ku bruheria ta traha. Fafelu, Revelashon ta bisa bo ku su bruheria el a gaña nashonnan. Ta p'esei bo ta haña bo ku hopi dje ministernan ei ta metí den bruheria. Pasobra e outoridat máksimo riba nan ta bruheria. Ta tin un minister un biaha sintá mi dilanti den den dunando estudio, sintá mi dilanti. El a bin pa inaugurá un lugá. Ma e si presentá. Kiko? Mi gustó mi haña nan. Pasobra e palabra di Dios ta keda palabra di Dios, mi hermano. Hopi di nan, mi ta bisa, mi sa ku ta inosentemente òf ta kon, ta sinta laga hende bisa nan. Nan ta investigá, mi rumannan, Dios ke salbashon, nos mes tin ki siña investigá personal. Ta bo salbashon ta den wega no. Anto nan, ora yega na parti spiritual, mayoria di hende ta flo òf nan no ta habri Beibel mes. Ta p'esei nan ta wòrdu engañá. Awor, ora nos mira ki Constantino a hasi, e ta sigui bisa nos lo siguiente, Wow! E Papa ta rekonosé di a kambia e Sabat, ban wak. E ta bisa asina aki, El a komplasé e iglesia di Dios den su sabiduria, Ku e selebrashon religioso di e dia di Sabat mester ser transferí na e dia di Señor, e ta bisa den e obra aki di Katekismus. Ya, e ta sigui bisa. Pregunta, Kon bo ta prueba ku e iglesia tin poder pa instituí fiestanan i dianan santu? Wak. Kontesta, Pa e mesun echo di kambia dia di sabat pa djadumingu, kambio, skucha ki nan ta bisa, kambio ku e protestantnan ta aprobá pa loke nan ta kontrodusí nan mes brutalmente dor di warda estriktamente e djadumingu i kibra e mayor parti di e otro fiestanan instituí pa e mesun iglesia. Nos a komprendé? Esaki ta e realidat. Ta p'esei, kiko a sosodé awor aki? Den Revelashon ta diesshete ta bisa bo ku e yunan, ku ta e iglesianan ku a apostatá, nan a uni ku e mama. Nan no por keda sin uni. Ta p'esei nan uni. Anto e unimentu aki ta bai bira un persiguishon kontra esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i fe den Hesus. E ta yegando. Pero nos no tin nodi kai den spantu, den paniko. Pasobra esun ku ta na nos defensa, Señor su angelnan ta den akampamentu rondó di tur esnan ku ta tem'é. Señor ta cuida pa su yunan. E ta spaar pa nan. Ya? Ok. Awor, ora nos bai mas aleu, e ta bisa, Pregunta, Bo por prueba, bo por prueba di otro manera cu iglesia tin poder pa institui fiestanan cu mester keda warda? E ta bisa, Contesta, Si mi no tabata tin poder, ah, ok. Si. E ta bisa, Si mi no tabatin e poder ei, lo mi no por a hasi e kosnan den kua e teologonan moderno ta di akuerdo kuné. Mester bisa ku lo mi no por a stablesé e opservansia di e djadumingu, promé dia di siman na lugar di opservansia di sabat, e di di shete di shete dia, kambio pa kua no tin outoridat. Bíbliko. Ora bo analisá Beibel, e poder, Beibel ta bisa bo den Daniel shete, e poder aki ta kambia tempu i lei. El a mishi ku e lei di Dios, e di dos mandamentu tambe nan a sak'é kompletamente afó. Fo'i nan dies mandamentu ku nan ta gañando e mundu kuné. Adoramentu di imágennan, tramentu di imágen. Pasobra nan ta promové Adoramentu di imágen, tramentu di imágen. Den e dies mandamentu ku nan a manda den mundu, nan a saka e di dos mandamentu kompletamente afó. Anto e promé dia di semana nan a pone rekordá dia di Señor so. Nan sigui ampli'é. Ya? Anto, kiko ta pasa? E ta sigui bisa. E Iglesia Katóliko, wak, e nòmber ki ta por felu. Hopi miembronan den e iglesia ei ta miembronan sinsero, pero nan ta engañá. So mi tambe ta den ei den. Pero ora bo ta investigá, bo ta bai na e Palabra, Señor ta habri bo huisio pa mustra bo. Pero ora bo ta sigui e lidernan, bo ta keda engañá. Pero ora bo ta abri e Beibel, tende loke ku nan ta bisa, skudriñá, Señor ta iluminá bo. Anto hopi hende, kiko nan ta? Defensor di lidernan. Hopi biaha bo ta mustra hende kiko e palabra ta bisa, hende ta bisa, no, pero mi pastor di. Hello. Hello. Ken ta mi pastor di? Mi pastor ta Cristo. Mi tin ki yega na e punto, Hesus di, dikon e di? At'aki, ta para skibí. Hesus di defensa tabata ta, ta para skibí. Nos su, komo su siguidor mester bira, ta para skibí. Ani Hesus mes, ora e tabata instruí e hendenan, E ta ta instruí nan, el a bisa nan, Boso, boso lo rekonosé ku e loke ku mi ta papia aki ke ta di Dios òf ku ta di mi mes mi ta papia. Hesus a duna e palabra den libertat pa skohe. Pero hende mester disidí. Hende mester analisá, skohe pa nan, analisá pa nan mes. Awor, Ora nos sigui mira, wak, loke katisashi di e kombertínan ta bisa, Kua ta e dia di Sabat? Djasabra ta dia di Sabat. Dikon nos ta opservá e djadumingu en bes di Sabat? Ke ta bisa? Pasobra e Iglesia Katóliko a transferí e solemnidat for di djasabra pa Djadumingu. Ablief? Ku ki outorisashon e poder ei lo kambia tempu i lei? Kon mester el a yega nan? Pasobra e ta liderá pa e enemigu. E ta bini. E ta instrumento dje enemigu. E ta presentá dor di e persona. Wak. Sí. Sí, e ta presentá su mes. Wak, ta bai yega un momento ku ta momento nan fafel promé ku Cristo bini, diabel ta bai manifestá. No, e ta bai haciele, si. E ta bai manifesta prome, pero esey nos ta bai yega na dje despues. Kico ta pasa wak? Am, e trono cu e poder, cu e poder papal e tin, no ta di Dios. Ta p'esey hopi biaha nan ta bisa bo den scohimento di un papa, Nan ta bisa bo, Am, huma blanku no a subi ainda. Pasobra ta hopi tin ku por bira papa, pero hopi no tin e kurason pa aseptá e trono ei. Pasobra bo tin ki bai di bo tin ki bai kontra di e Dios Altísimo. Tin hopi hende inosente ta para, no, nan ta papa ainda. Ta den e organisashon ei, pero no tin e kurason pa bai kontra kontra di Dios ei. Anto ora nan yega na e desishon ei, hopi di nan ta al atras. Anto tin ku ta determiná. So esun ku ta determiná pa aseptá e trono i pa bai traha kontra di Dios, diabel a hasi tap tuma kontrol di su mente. Bo ta mira figura humano ta kana, pero ta diabel ku ta dirigí. Pasobra e n'e momento ei desishon tin ki kai. Sí, asina ta. Hopi mucha pasobra wak, am tempu ku mi no tabata sa tin konosementu dje palabra, am hendenan ku ta monta ku konai no ta problema pa mi. No ta problema. Mi ta bai sega nan normal. Hende ku ta mira destino ku nan, mi ta bai sega nan normal. Pasobra no kos ku mal, pasobra e palabra di Dios, mi no ta mi no ta tin e palabra di Dios kere den dje. Te si nan ta wòrdu presentá den e mundu tòg. Anto mi ta bishitá nan. Ta ki problema? Mi ta skucha nan. Mi ta sigui nan instrukshonnan tambe ku nan bisa mi. Te ora Dios a abri mi mente. Ora Dios a abri mi mente, m'a mira, wow, ku no ta di Dios, ma si tapa latras. Anto hendenan aki tambe tin hopi di nan inosentemente keriendo ku ta Dios nan ta sirbi. Ora nan mira e lus, hopi di nan ta latras. Aha. Korekto. Korekto. Asina mes. Asina mes. Asina mes. Anto e den sintá, ora mi ta sintá asina nan, mi no ta pensando nada. Anto e spiritu ku a bai den hende, e di ku mi, Stòp di pensa riba loke ku bo ta pensa. Nos a bisa bo ku nos ta kore bo pia. Anto si Dios su presencia no ta hunto cu mi ora, den mi inocencia, lo mi mente no a wòrdu declará. Manera el a bisa mi asina, Dios a bisa mi, si nan ta ta di mi, lo nan sa kico bo ta pensa. Pero como cu nan no ta di mi, nan sa kico bo ta pensa. Mi no ta pensa nada. Anto e nana ma, como mi wake up? Mi di, ah? Pero mi no demostrá na nan. Mi di, ah. Pero ora mi sali, mi sali pa semper tambe. Asina ta. Anto, tin hopi ku ta inosente meimei di e situashon. Ta p'esei e evangelio mester wòrdu prediká den su totalidat. Pasobra ora wòrdu den su totalidat, e hende ta diskubrí, Wow, ata Dios ta papia di dje aki. Aha. Wak, nan por, pero tene na kuenta ku, kòrda bon, e Spiritu di Dios ku ta iluminá, E ta iluminá bo pa bo tuma desishon. Ya? Anto ora e iluminá bo pa tuma desishon, si bo tuma desishon na lado dje bon, Dios ta fortifiká bo. E ta fortifiká bo. Pasobra ora mi a tuma desishon di al atras, kiko a bini na mi mente? Kòrda bon, nan a duna mi kos pa mi usa, kos pa mi hasi. E instrukshonnan ku mi ta trata bezig kuné, ora mi a al atras, e e kiko ta bai pasa Kiko nan ku nan ku mi a hasi awor? Bo mente tin tendensia di bira debel. Anto ora e tin tendensia di bira debel, mi di, Señor, kiko pa mi hasi? Ma ku e palabra di Dios den mi inosensia, Señor a duna mi instrukshon. Ablief? Nan tine den nan kas abri. Exacto. Asina mes. Asina mes. Sí. Aha. Pero, aha. Sí, sí. E palabra di Dios ta keda e palabra di Dios. Dispensa. Sí. Asina mes. Sí, papa. Dios, Dios ta maraviyoso pa ku su Su oínan. E ta papia ku nan, Dios ta guia bo stap pa stap, te ora e ta guia bo den tur bèrdat. Esei ta Dios. Ya, anto Dios, manera ku Dios a guia mi mes, Dios a pasa mi diferente kaminda promé ku mi a yega akinan. Aha. Aha. Sí. Bo sa, bo sa tin kos papel no, anto ya mi tin testimonionan ku cuando dje ku puntonan ku mi haña despues ku mi a experiencia mi ta bisa wow Señor bo ta maraviyoso, Señor ta maraviyoso. Simplemente nos tin ku pone nos pa skucha loke ku Dios bisa, pone nos di akuerdo ku Dios, nos tin éxito. Esei no ke mente ku bo no ta pasa den prueba, pasobra tin hende tin tendensia pasobra mi tin Dios, no, no ta bèrdat. Ok, asina mes. Exacto. Bo ta ña bo cu pruebanan pero ta bo mester sea firme, persevera adilanti. Asina mes. Bon, awor, ora nos ban tiki mas dilanti, e ta bisa asina aki. Um, cua otro cambio e Iglesia Catolico a purba na haci den e ley di Dios? Dies mandatonan ku ta komponé e ekspreshon revelá di e boluntat di e Kreador den relashon ku tur e deber di e hende pa ku Dios i pa ku su próhimo. Kristu a resumí e mandamentu aki den un mandato dòbel, ya. Di karidat, amor na Dios i na e próhimo. El a proklamá nan komo vigente bou di e lei nobo di Mateo diesnuebe i riba e seru di riba e seremon di seru den Mateo sinku, kaminda Hesus a parti e dies mandamentu den dos. Ya, stima Dios ariba tur kos, stima bo próhimo Manera bo mes. Anto e nanan trobe, bo ta ñaba ku religiosonan ta sali bula bisa, Si, ta dos mandamentu tin. Mi ta bisa nan, Great. Kua nan ta? Nan sa, Stima Dios riba tur kos, stima bo próhimo manera bo mes. Mi ta bisa, Ok, great. Dos mandamentu. Hesus, mi ta bisa, e dies mandamentu, Hesus a parti el den dos. E kuater proménan ta pertenesé na Dios, e seisnan ta pertenesé na nos próhimo. Mi ta bisa nan, ora bo lesa stima Dios ariba tur kos, kon bo ta splika mi awor? Stima bo próhimo manera bo mes, kon bo ta splika mi? Ya? Pasobra ora bo lesa asina, e no ta bisa mi nada. Bo mester por splika mi. Anto e ora mi ta bisa nan, komprondé kiko Hesus a hasi. Ya? Ke manera Dios su mandamentu a keda na vigor pa semper. Ok. E iglesia di otro banda, despues di a cambia e dia di descanso di Sabat hudiu of e di shete dia di siman na e prome, a haci e di tres mandat, haci e di tres mandamentu lo e lo a referi na e djadumingu manera un dia santifica manera dia di Señor. Ke men di e djadumingu nan a pone na su lugar, pero el a bai na e di tres mandamentu. Pasobra e di kuater mandamentu ta rekordá e Sabat. Dikon e djadumingu nan a pone den e dies mandamentu ku nan a traha? Ya, nan a pone pone e di tres. Sin menshoná. Eksakto. Ya, mi tin nan tambe, pero mi mi nka nan aki den nan. Ya. Ki testimonio adishonal e Iglesia Katoliko ta duna tokante e santidat di e Sabat? E ta bisa pregunta, Kua ta e dia di reposo? E ta bisa bo kontesta, E Sabat ta e dia di deskanso. Pregunta, Pakiko nos ta opservá e djadumingu na lugá di Sabat? E ta bisa bo kontesta, Nos ta opservá e djadumingu na lugar di Sabat pasobra e Iglesia Katóliko den Konsilio di Laodisea na aña 336 despues di Kristu a transferí e solemnidat di e Sabat pa e djadumingu. Simpel. Nan ta bisa bo ku ta nase nan a transferí e solemnidat di e Sabat pa e djadumingu. Ya, anto awendia bo ta Google bo ta haña e tur e informashonnan aki tambe pasobra nan ta skonde nan pa hende, bo ta tende? Nan ta skonde nan. Pero si si bo no ta investigá outomátikamente bo no ta yega na nan. Bo ta haña bo ku pastornan di otro denominashon ta defendé djadumingu, pero nan por proba bíblikamente. Sí. Kua bo ta awo? Ya? Pero bíblicamente ken nos sigui sigui? Dios òf hende? Ya, e palabra di Dios ta ei pa nos sigui Dios tòg. Anto dikon bo no ta sigui Dios? Sigui e palabra den su totalidat. Ya, e defendementu ei ta riba kaminda di pèrdishon ei ta. Pasobra no, nos no gaña niun hende no. Ora mi kabes ta den e palabra, Dios ta mustra mi kiko ta kiko. Anto ora Dios mustra mi kiko, wak, bo por ta lesa inosentemente. Lesando Señor ta por tabata paga ketu. Pasobra ta e Spiritu di Dios su responsabilidat ta papia pa instruí bo den tur bèrdat, pa guia hende den tur bèrdat. E ta mustra bo e kos. Bo bo ta ta bo ta e kòke kapta mi atenshon. Ta Dios ku a paga bo ketu pa trese bo seka. Tin hopi di nan, ora nan yega na sierto teksto, nan ta les'é. Nan ta bul'é. Pasobra e tekst ei ta kontradusí loke ku nan ta papia. Nan ta bul'é. Sigui. Pero e hende ku ta buska, ku ta investigá, e ta skucha, e si ta investigá. Ta p'esei mi ta keda strès riba e hende, siña investigá. Mi ta bisa bo tur e konan aki awor aki, bai analisá nan pa bo mes. Pasobra ta Dios su salbashon, no ta di hende ta. Anto ora bo ta bai analisá pa bo mes, Dios ta mustra bo e bèrdat. Anto segun ku Dios ta mustra bo, sigui Dios. Pasobra ora nos no por ta huntu mas, ta bo so tin ki paga. Anto pa bo so paga, eksperensia ku Dios direkto bo mester tin. Ya? Ok. Tekstnan spantoso i kontradiktorio, no laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra promé ku Señor bin, Ta bin e rebeldia kontra Dios i tambe e hòmber ku ta personifikashon di maldat, esun destiná pa pèrdishon. Wow! E hòmber ei ta esun ku ta lamta kontra tur loke ta karga nòmber di Dios i i ta digno, sí, ta karga nòmber di Dios, e ta digno di adorashon i ta alsa su mes riba Dios, e ta yen, e ta, e ta yega asina leu ku e ta sinta den tèmpel di Dios i proklamá públikamente ku e ta Dios. E ta na kaminda, bo a tende? Pa bin deklar'é. Sí, poder papal e ta na kaminda pa bin mustra mundu ku e ta Dios. E ta na kaminda. Daniel, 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 Daniel 11. Dame ta lesa un bek aki pa e frou mira. Ami Juan ta esun ku a tende i mira tur e kosnan aki, i despues ku mi a Tende i mira e kosnan aki, mi a kai na rudia dilanti di e angel pa ador'é. Pero e el a bisa mi, Stòp! Mi ta un sirbidor meskos ku ku bo i bo rumannan, i e profetanan, i esnan ku ta tuma e mensahe di e buki aki na pechu. Adorá Dios! Niun hende no ta kiba dilanti niun hende pa adorá. Solamente dilanti Dios. Pero nan si ta asept'é. Bin konfesá dilanti di nan. Piká i goi. Hm. Hesus ta bai bini pronto. Den pasado nan a persiguí e santunan kruelmente. Nan a persiguí e santunan kruelmente den pasado i no ta diferensia nan ta bin bèk. Marando e hòmbernan di Dios, lastra nan bai kuné, pasobra nan ta para pa e palabra di Dios. Ya, e kos ta biniendo bèk. Beibel tabata prohibí pa lesa. Nan tabata kita Beibel, den bo kas kita Beibel. Nan ke sa ku e poder a kambia. E poder a kambia, tende? Ta mesun ta biniendo bèk. Ablief? Awèl bon anto. Poko poko e ta drenta. Anto ora e haña su dominio, nan ta bai realisá ta kiko nan a pone. Ora nan realisá, nan ta lat. Ta p'esei nos mester papia awor-aki. Pasobra e kos ku ta biniendo despues djaki ta fin nami. No tin mas chèns. Ya, grasia ta sera. E tempu ta birando hopi fastioso riba nos. E hendenan aki no tin miserikòrdia, pasobra nan ta dominá pa diablo kompletamente. Ya, nan ta presentá manera un santu, pero ta kruelmente nan ta. Ya, spiri, pasobra e reino ei no ta reino di Dios. Ya, detayenan di mas ayá, e ta bisa na na 538 despues di Cristo pa 1798, general Bertie, tempu ku Roma tabatin dominio total di mundu, despues su poder a kibra. Pasobra dikon general Bertie riba komando di Napoleon a kue e papa prezu? Presis manera Beibel ta bisa, 1260 aña, e profesia ku a kumpli, ya ku ta tempu, tempunan i mitar di un tempu. Ora el a yega, nan a kohe papa prezu. Anto e nan poder papal a kibra, swak. Pero e ta biniendo bek. Pasobra Revelashon ta bisa bo, ku e ke ta bini, e ta hasi milagernan grandi mes, nan ta kuel e karg'é. Nan mes ta dun'é outoridat. Pero ora nan realisá kiko nan a hasi, nan mes ta bai destruí bèk tambe. Destruí pa semper. Pero nan no por hasi nada mas tampoko, pasobra grasia sera. Fin ei, anto ta den nos tempu. Tempu no ta leu. Ya, e ta tira bèrdat abou. E ta bisa nos den Daniel ocho diesun e ta bisa, e ta tira e bèrdat di Dios abou i ta prosperá. E ta hasi guera kontra e santunan i vense nan. Daniel ocho, 12. E ta tira bèrdat di Dios abou, enton e ta prosperá. Si bo mira tur su doktrinanan, tur su siñansanan tambe ta kontra di Dios, kontra e Palabra. Niun no ta kuadra ku e Palabra di Dios. Anto e ta un poder poderoso pasobra e ta polítiko religioso. E ta prosperá tambe. Hasiendo kos robes prosperá. Te ora ku su momento, su indignashon yega. Ta yega su ora ku Dios ta bai pag'é. Ya, pero Dios ta permití el e kana numa. Pasobra Dios ta yamando su yunan. Ta p'esei mester prediká e palabra den su totalidat. Ya, esnan ku no ke prediká e palabra den su totalidat tambe ta lo ta kulpabel. Pasobra Dios a duna su palabra pa bo predik'é kompleto, no mitar bèrdat. Ablief? Si nan no sa mihó? Bo sa Dios ta instruí, Dios ta mustra nan si, bo sa. Dios ta mustra nan. Anto Dios ta hala nan na su bèrdat. Anto ta Dios ku ta duna e e e e kapasidat ku esei nan ta tur ta prediká mes profesia, bèrdat. Bèrdat tin ku ta haña don di kiko, don di kiko, bèrdat. Pero ta bisa wak, nos tin ki papia riba tal temanan si. Anto e ora mi ta mi ta dirigí bo ban na tal reunion pasobra nos ta splika e temanan aki. Pasobra mester bai asina. Pasobra e palabranan aki den Testament Testament Bieu, Testament Nobo mester prediká nan pasobra nan ta desmaskará e podernan ku tin riba kara di tera aki ku ta gaña mundu. Ya. Nan ta desmascará nan. Despues e tribunal celestial lo sinta. E tribunal lo duna e pueblo di e pueblo di e santunan di e Altísimo e reinado, autoridad i grandesa riba tur reinonan na mundu. E reinado di e Di e pueblo lo keda pa semper. Ya, e santunan. Anto ta bisa nos akinanan, ken ta e santunan? Revelashon, Revelashon 14 i 12 ta bisa nos ken ta e santunan. Aki ta perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe di Hesus. Ke mende e santunan ta wòrdu deklará komo esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe di Hesus. Pero esnan sinsero, no? Pasobra meimei di nos tambe tin hendenan ku no ta sinsero. Ya, tur kaminda. Pero nos tin ki siña, nos tin ki wak e mensahe, sigui e mensahe. Ya, e pueblo di Dios ta paga pa su mensahe. Kon? No, e, simplemente e, e palabra tin ki mustr'é. Sí, e palabra. E palabra. Anto e palabra ta papia ku tur hende. Wak hende, nos aki por para dilanti otro, para bon kos, diskutí ku otro. Ta p'esei mi no diskutí ku hende palabra di Dios. Ora mi hinka mi kabes den e palabra, mi sa bon bon ku mi ta robes. Mi sa bon bon ku mi ta robes. Pasobra e palabra ta mustra mi. E palabra mi por diskutí kuné. Pero ami pará dilanti mi ruman, nos por disi, No, ta asina ku mi ta mir'é, ta asina ta bo pensamentu. Pero ora bo lesa e palabra ei, Hende ta bis'é. Sí. Sí. Ta bis'é asina. Aha. Sí. Bèrdat. Pero ora bo yega na Dios, ora bo yega na Dios, e Spiritu Santu ku ta tras di e Palabra, ta e ta abri nos entendimiento. Ta e ta duna mi e konvikshon. Un ta hende. Ta p'esei mi ta sali for dje reunion, tin bia e pastor por ta papia, mi no ta di akuerdo kuné. Mi ta bai mi kas, mi tin e Beibel den mi man. Mi ta bai mi kas, mi ta habri e Beibel, mi ta kuminsá lesa. E palabra di Dios ta mas skèrpi ku. Abli? Dios su spiritu ta duna bo e klaridat di su palabra. E ta mustra bo, Laga mi asina aki, wak mi, wak mi asina aki, ya Hesus ta bai bini pronto. Ki dia, ki ora nos no sa, pero tur kos ta indiká ku Hesus ta bai drenta. Mi ta hasi un palabra di orashon, sera e parti aki, nos ta kombersá riba e punto ei. Bon, nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Awe tardi, Señor, un bia mas, danki pa bo grasia i bo miserikòrdia ku bo tini pa ku nos, danki pa bo palabra duná na nos. I Tata Santu, sigui bo habri bo palabranan na nos, sigui bo instruí nos manera abo so por hasi, I riba tur kos, Señor, pa nos someté na bo boluntat. Keda ku nos, Señor, i trese nos otro siman bèk akinan, kaminda nos por sigui studia mas di bo Palabra. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen.